Dobra, jedziemy. Moi państwo, witam was pięknie. Ja się nazywam I am Niklaus and today we're gonna play Heroes of Warcraft. This is the first time I'm playing that game and I hope you're gonna enjoy. Damen und Herren, ja, spielen wir heute Heroes of the Storm, znaczy Warcraft, no. To jest prawdopodobnie początek serii na YouTube'a, no chyba że coś nie wyjdzie, albo mi się gra nie będzie podobała na przykład, to wtedy nie będę dalej w nią grał, ale takie są plany. To jest taki wielki plan. Jest wielki plan, że ja się chcę nauczyć grać w Hearthstone'a, znaczy przynajmniej ogarnąć podstawy, w tym sensie, że wiem, że dużo ludzi w to gra i mają z tego przyjemność i ja bym też chciał, bo nie można się ograniczać tylko i wyłącznie do gier FPS, a w zasadzie w moim przypadku H1Z1, także stwierdziłem, że trzeba się rozwijać, horyzonty swoje poszerzać, no. I to jest mój pierwszy raz dosłownie w Hearthstone'ie i w zasadzie pierwszy raz w karciankę, także czekam na negatywne, wulgarne komentarze a propos mojej performancji, która będzie na poziomie gówna z dupy. Dobrze, grajmy. Darmowe karty. Poważnie darmowe, nie oszustwo. A w ogóle zapomniałem powiedzieć, że tej gry nie kupicie na G2A, ale zapraszam na G2A i na Facebooka i na Hitboxa zapraszam, bo jak widać tam w prawym górnym rogu jest czat i to się dzieje na żywo. Wiem, że można się było nie kapnąć, bo jakość jest tak wspaniała, jak dźwięku, tak i obrazu. Dobrze. O, Rakot subnął! Rakot! Rakot, gratuluję i dziękuję. Potem dopiszę. Dzięki za suba, Rakot. O, mamy nową zawodniczkę. To czarodziejka Jaina. Cycki! Kto podejmie wyzwanie? To jest pies jakiś. Oto plaga kniej Elwina. Gnoll Wyżer. Chodźcie, chodźcie. Zagrywaj stronników i używaj ich, żeby zaatakować wyżera. Zadaj mu obrażenia, a wygrasz. Niech rozpocznie się bitwa. Pokaż, co potrafisz. Moja tura. Potrzebuję stronników, którzy będą dla mnie walczyć. Aha. Czyli teraz klikam se murlok grabieżca. I co? I klikam na stół? Gotowe. Aha. Okej, dobra. Ruch, gnolu. To nie było takie trudne generalnie. Czatu nie widać prawie. Czekajcie, może ja bym zrobił tak. Nie, tak to w ogóle nie będzie widać. Dobra, dupcmy ten czat generalnie, dupcmy ten czat. Ja tutaj i tak czytam na głos, co jest tam gadane. Dobra, klikam koniec tury. Wszyscy się przywitali z YouTube'em już. Ale przynajmniej nie zagrał w tej turze żadnej karty. Przegrasz, jeśli twoje zdrowie spadnie do zera. Dobra, generalnie to ogarniam. To jest podobnie jak podobnie jak w Kolejny innych grach. stronnik. Tego Podobnie właśnie jak- potrzebowałam. Tak. Teraz jesteś już mój? Aha. Aha. Dobra. Doskonale. Gotowe. Aha. Dobra. Tylko nie powiedzieli mi... nie powiedzieli mi, co to znaczy tutaj... A, dobra. To już wszystko wiem. To jest atak, liczba zadawanych obrażeń. Liczba obrażeń, które... a to jest zdrowie. A, no dobra. To nawet ogarniam. Jestem taki dumny z siebie.
Musiał sobie jedną zachować. Jebany. Powinnam zaatakować gnola czy samego wyżera? HS to jest wyjątkowo prosta giera. Mam nadzieję, że dużo w tym prawdy. Dobra. Trudno. No, czy ja nie chcę masterować. Ja bym chciał tylko... Którego zaatakować? Zaatakujemy tego. Zniszczyłem go. To nie wystarczy, żeby zabić mojego stronnika. Mogę dać kartę jeszcze na stół teraz? Mogę. Gotowe. Harczy jak pedofil, dokładnie. Ja, moi drodzy, nie muszę masterować, ja tylko bym chciał poznać, że tak powiem, podstawy. Podstaw nawet. Bo po prostu chcę być, wiecie, bogatszy. Pełniejsze doświadczenie growe chcę mieć. 5 ataku? Ale wielka bestia. Wow. Mogę zabić tego ogromnego gnola, albo zaatakować jego pana. To gnola czy pana zaatakować? On ma 5 ataków. Dobra. Tak, na telefonie w to można grać, to spoko. Ja mam większą bestię, świnia, dokładnie. Ale ciul na tego. I co teraz? Karty na stół, nie, karty w... Spodnie w dół, karty na stół, pieniądze na stół. Gotowe. W ogóle, czy głośność wszystkiego jest ok? Czy jest ok głośność moja, głośność gry, głośność głośności? Mam nadzieję. Ja tak, jak Mati MKR, tak się tu po tym wąsie, tak on tak robi, o tak, tak. I tak brodę. I zaś wąsa. Już się czuję profesjonalniejszy. Tak, tutaj tak. I tak. I tak, o. Mam wąsa. Przygotuj się, wyżer. Małego. Jesteś następny w kolejce. Karta zaklęcia. Można jej użyć tylko raz, więc najlepiej dobrze to przemyśleć. Aha. Aha. Dobra. To co, ciulna? Ciulna ci wpyt. Ło. Pojechany. O! Fajerwerki, unikał! Moi drodzy, jestem taki dumny z siebie, że dosłownie duma mnie rozpiera. Cześć kudłaty, witam, cześć ciasne slipy. Moi drodzy, mam nadzieję, że jesteście ze mnie dumni. To pierwszy udawany przeciwnik, jakiego zabiłem. Zwyciężyłem. Wracaj do kazamatów, wyżer. Wracaj wyżer, do kazamatów. Dobra, Mełko Gromiło. W ogóle nazwiska pisane przez 2 ły to jest... szok. Jesteście dumni, dobrze. No to już jest... Kontra Mełko Gromiło! Gromiło. Dobra. Zasoby many wykorzystuję. Many. Siema ciechom. Witam wszystkich pięknie. I pozdrawiam. Dino, przygotuj się na starcie z potężnym Mełkiem Gromiło! Ło. Co? To ja miałem być pierwszy! A był rzut monetą, okej. Podobny dom, no tak. Identyczny. Mam 1 punkt many. Bagienny raptor.
Co tury otrzymujesz kryształ many. Aha, tutaj to jest. Dobra, on nie ma, spoko. Dobra, spoko. 20 życia. Dobra. Gotowe. To ma być stronnik? Aha, stronnik nie może być grany. Dobra, czaję. Czaję. Bo nie dydy! Ta karta Bo jest nie dydy. niesamowita. Jo, to Tylko dupca. poczekaj, aż będę mieć więcej many! Odzyskałam manę. It's the motherfucking Eagle Double G. You know I'm mobbing with the D.R.E. Dzięki pięknie za dyszkę i przesyłam pozdrowienia dla czatu. Zaś zgapiłem od Bonkola. Wszystko zgapiam od Bonkola, nawet karty. Dobra, ciul na mu. Ciul ci w Przestań pysk. mnie atakować! Wygrać tu próbuję! Aaa. Dobra. Bagienny raz. Kolejna mana! Jeszcze chwilę! Rozumiem, kolejna mamla. Nie wiem co to jest mamla. Wiesz, jakie to uczucie? O, jak mi ciulnął. Jakie? Zwycięskie! Co ty dupcys? Pozostali stronnicy otrzymują +1 do ataku. Co powiesz na to? Tyla. Ciulci. Auć! Uważaj na wąsy! Uważam. Beka. To ci się spodoba! Ło. A to psitka. Rzeczny co? Jak to się nazywa? Krokoliszek, a ja przeczytałem krokodylisz. Tu mi dobiera 2 karty, tu jeszcze się obrażeń. Czy można ze mną zagrać? Jak ogarnę chociaż podstawy podstaw, to jak najbardziej. To jak najbardziej. Krokodylisz, no tak przeczytałem. Ciul nam w ryj. Ciulci. Na szybkości. I dobita. Ciul. Gotowe. Już mi się podoba, moi drodzy, już mi się podoba. Normalnie czuję, że to będzie moja ulubiona gra. Tylko poczekaj, aż będę mieć 10 many! Jak masz... nie będziesz miał nigdy. Ale se kart dobrał gnój. A ja mam 5. Szybciej! Nie mogę się doczekać, żeby zagrać tę kartę! A dobra, to bierzemy sobie 2 karty. Jeszcze mi się podoba. Aha, to może przestać? Nie no. Ja tak się nie nerwuję szybko. Ciul na mu. Ile sił! Dobra, damy se, co se damy? Stronnicy trzyma 1 do ataku, ten nawet będzie miał 3. Dobrze. Muszę poczekać turę na odnowienie many. Aha. Dawaj, dawaj, dawaj! Mogę klikać na różne rzeczy. Jaki bajer! Mogę. Aaaa! Tu jest potwór. Ej, jaki bajer! A to daje, a to nic nie daje, nie? To jest taki pic tylko. Tam coś. Ktoś śpi? Wąsa ci zepsuje. Zajebiste. Daje fun. Fun. Zakładę! O nie! Ino nie fireballem. Ciul ci w ryj. Ile sił! Lelo elo. Porobiony. Yeah! Hooray! Zajebiste. Drugi wróg porobiony. Przeciwnik awczy to jest robić. No.
Na każdej planszy jest około 10 interaktywnych obiektów. Fajnie. Cześć Weneryk, witam. Teraz pan Panda. To jest ten, co po Prykonie łaził. Ja w ogóle znam tego gościa, który za pana Pandę się przebiera. Marek. Jaina kontra... Wiedziciel Cho. Wiedziciel Cho. Wiedziciel Cho, a czyli on wie Cho. O co chodzi? Ciekawe czy na YouTubie. Ja już w tym momencie to się dopiero nagrywa, 20 parę minut. A ja już się zastanawiam nad reakcjami na YouTubie jakie będą. Niklaus kurwa, nie graj w to. To nie jest gra dla ciebie. Nie graj w to, ja pierdolę. Niklaus. Celownik wyżej. O, Jaino. Celownik wyżej. Wiedzicielu Cho, Wiedzicielu Cho. Pokaż mi, czego się nauczyła. Sorry. dam z siebie wszystko. Cho? Dobrze, dobrze. Dobrze. Gotowe. Nie władam dobrze mieczem ani łukiem, ale mam wielu przyjaciół. Tak, wiedzicie. Pandaren. Pandarek. Panie Darku. Panie Darku. Potrzebuję więcej many, Aha, bo ja zanim teraz będę mówię. mogła to zagrać. A, rozjebę. No i co teraz? Gotowe. Aha, ale on nie zdupczyłem. Bo to by mu zabiło tych tutaj wojów. A nie jego. Unsub. Ale marnotrawstwo. Nawet jeden Jak to się punkt nazywa? życia może oznaczać różnicę Misplay, pomiędzy czy zwycięstwem coś takiego. i porażką. Uszanowanie, inwestorze. Inwestorze, nestorze. Mi się pizzę chciało. Co się zaraz wylinkę? Co się dzieje? No, kurde, ja mam problem z kliknięciem w to jakiś taki. Gotowe. Nie no, może wygram, jeszcze jest szansa. O ty! Coraz gorzej. Rzeczny kurwoliszek. No, nie umiem w to klikać. Gotowe. On mi go rozdupi teraz pewnie. Tak, wiedzicie. Co? Jaki cheat? Kurde bele. To tak nie może być. No mi to zepsuje. To jest to samo. Dobra. Co powiesz na to? Gotowe. Co powiesz na to, tato? On mi to teraz pewnie poniszczy wszystko. Czemu nie widzę streama? Nie wiem, ja widzę. Uszanowanie, inwestorze. Nestorze. Wiedzicie. Wiedzicielu. O! Nie możesz mnie sięgnąć. Ty Na cipko. razie, kiedy zniszczę twoje wojska, ruszam na ciebie. O, to bierzemy. Wunsch. Mi to rozdupi. Ciul ci w ryj. Gotowe. Dobra, nie ma źle. Znaczy teraz mi to rozdupią pewnie. Dzięki. Nowych sojuszników, którzy potrafią nie tylko leczyć, ale też walczyć. Friszczałsaj poznał! I to wszystko z kuli tego, co wtedy zużyłem niepotrzebnie.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek. Dobra. Nawet się nie zorientuję. Gotowe. No, przynajmniej coś zaatakowałem. Strach prowadzi do gniewu. Gniew Cześć, trwa kopiowanie, prowadzi witam. do nienawiści. Nienawiść prowadzi do bólu brzucha. Nienawiść prowadzi do bólu brzucha. Fajne poróbstwo się tu szykuje. Wojna powinna być A, ostatecznością. jebne. Jesteś naiwny, wiedzicielu. A nie mogę. A to temu jebne. Być może. Nie takiego ciebie followowałem, przykro mi bardzo, że idziesz na ilość, a nie jakość. Co? Dobra. Ho. No ho. Co powiesz na to? Weź tego 5 na 1 zniszcz. Dobra. To ja się zajmę. No i to się zaczyna wyrównywać. Skoro nalecisz, Gotowe. Nie ty... Czemu nie tym? A co za... Co się stanęło? Przecież... O co wam... Jesteś bardzo silna. Mama! Że mnie śmieją. Mistrz trade'ów. Ja nawet nie wiem, o czym wy do mnie mówicie, ludzie, także wiecie. A, wezmę sobie. Wal ile sił! Gotowe. Chyba umrę. Chyba umrę, ale nie wiem. Nawet się nie zorientuję, kto to załatwił. Daj temu stronnikowi turę na przygotowanie. Musisz tak wymieniać, tradeować stronników, po twojej stronie zostało ich więcej. Okej. Co, kula ognia na tego 5 na 1. No i dobra. Dysponujesz sporą mocą. Sporo moco. Uszanowanie, Nestorze. Aha. Dobierę. mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek. Tym to ja się zajmę. Wszystko na blat. Gotowe. Chyba nie wygram. Chyba nie wygram, ale przynajmniej nie tak źle jak wcześniej. Dobra, na twarz. Albo nie. Nie wiem, a w sumie. Tym to ja się zajmę. Ej, wygrałem. Jesteś LOL? Myślałem, że przegram. Ja pierdzielę, no to... Uuuu! Niklaus zwyciężył. Nie wiem jak mi to wyszło, ale dobra. Już byłem pewny na ten.
Byłem pewny na 100%, że przegram. Status ugrane. Ugrane cudem. Cudem. To był zaszczyt, Wiedzicielu. To, co właśnie zrobiłeś, nazywało się Lital. Aha, dobra, spoko. Lital. Jaina kontra król Mukla. Mukla. Muka. Nie rozumiesz, co robię? Karta, przesuń nad nią kursor myszki. Kukla. Dobrze. To król Mukla. Zaatakuj go, gdy będzie sam. Mukla co mokukla. Gotowe. Czemu te małpiszony rzucają we mnie bananami? Co ty dupisz? A rozjebę. Dzik. Weź korki od wązia, jest mistrzem. Tak jak mistrzem we wszystko. To ja dziękuję. Dobra, dziku, atakuj. No i tak. Gotowe. Ło, mam super dzika teraz. To jest dzik spaśnik. Moi drodzy, dzik spaśnik. Wyhodowałem potwora. Durne małpy. Durne małpy. To wszystko, na co cię stać, Mukla? Rzucanie beczkami? Mukla, może małego kukla. A idź. Do jazdy. Dobra, dupca to. Turbodzikiem go dojebę. Ten stronnik już Aha. atakował. Gotowe. Jeszcze raz ktoś do mnie powie ciulu, to banować. Banować bez tego. Bez problemu. Kurwodyl. Do jazdy. Dobra. Zobaczymy, może takim sposobem wygrać. Przywrócić 2 punkty zdrowia. Nie potrzebuję, a mogę banany. Gotowe. Co? Rzut beczką? Dobrze, że nie wybuchającą. Zaatakował jakiegoś King Konga. Zabij małpoluda, żebym mogła wykończyć Muklę. Małpożyda. Nie, cofam to, bo mnie zamkną. Dobra. Co powiesz na to? To powiesz na to, tyle powiem tato. Bardzo stoi stronnik Nie z mogę. prowokacją. Prowokacja gliwicka. Adamse kurwoliszczka. Prowokacja. A, stać mnie. Skosztuj mojej stali. Gotowe. Ja pierdolę. Wyszczał saj poznachoda.
Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek. Niech cię Bonkol nauczy, please, bo tak będzie ciężko. Boże, jak wam się źle ogląda, to nie oglądajcie, no proszę was. Czy wy macie wiecznie problemy jakieś? Ja nie wiem, dlaczego. Znaczy wiem trochę, ale nie powiem. A mogę tak? Na drodze stoi stronnik z prowokacją. Ci zrobię prowokację, Zaro. Gotowe. No i poprowokowałem. Mi się podoba. Mi się też podoba na razie. Fajna gra. Prawie taka fajna jak... jak H1Z1. Moi drodzy, ja nigdy nie grałem w karcianki. Nigdy w życiu. Ja z karcianek umiem grać we wojnę i w Macao. I w pokera. Nigdy nie grałem w takie karcianki tego typu, także nie wymagajcie ode mnie. Nic najlepiej. Nic ode mnie nie wymagajcie. Prowokacja policyjna. No i tyle. Ciul ci w ryj. Gotowe. Gwint, w Gwinta nie umiałem grać. Gwinta zawsze omijałem. Słyszysz to? Nie mogę całe życie... Nie mogę całe życie omijać gier, które nie umiem grać. Co tam się, wielki brat kukli? Co tam się odjebało? Co się dzieje? Policyjna prowokacja nastąpiła. Kurde, jakąś małpę wziął, położył i zadowolony. A, wala na ryj. Tego się boję tutaj. Na tym mikrofonem znacznie lepiej brak szumów. Na tamtym też nie było szumów. Dobra. Jest za silny. Wykończ lepiej mukle. A, dobra, kukle. Gotowe. Nie! Mukla! Z felu. Potrzebuję stronnika, który sprowokuje tego olbrzymiego goryla. Wal na ryj wszystko. Prowokacja! Ciulą na pysk. Dobra. Może wygram. Prowokacja dubeltowa. Wszystko na blacie, kamracie. Dobra, kukla. Ciulej się. No i co? Na razie mi się podoba. Jak zacznę z ludźmi, to pewnie mi się przestanie podobać. Muszę się wykiźlać, sorry. Je, pokonałem kuklę. Na razie spoko gra. Zobaczymy, jak się z ludźmi będzie grało. Ach. Coś mi się zdaje, że mukla jeszcze kiedyś wróci. Mukla co ma małego kukla. Dobra. Co to za... Ernest Hemingway. Nie, Hemet Nessingwary. Może być i tak. Jaina! Kontra! To jest Krasnal z Wiedźmina. Jedyny i niepowtarzalny Hemet Nessingwery! Niech będzie i Nessingwery, no dobra.
No, ale z ciebie świarnodziołcha. Co ty Zawsze dupisz, będę. chłopie? Świarnodziołcha. Nie będzie tak gadać do starego Hemeta. Jestem pierwszy. A myślałem, że A będzie ja po, dostałam dodatkową kartę. myślałem, że będzie po śląsku Będzie dupcał. ci potrzebna. Tak, polimorfia, dobra. Spoko. To mi się z Wiedźminem Wiesz, kojarzy. Przypomina mi to, jak kiedyś tropiłem wielkiego tygrysa Bangalasza. Bengala. Zapolować na zwierza! Bengala z Cidrów. Przemień stronnika w owce. Lol. No dobra. Bestyjka. Powieszę jej łeb na ścianie. Dobra, dupska. Gotowe. Blat wyczyszczony. Pewnie już wiesz, jak walczyć ze stronnikami. Ale Jaja. Hemet sam załatwia porachunki. Jaja. O. Też mam parę sztuczek w zanadrzu. Możesz używać twojej mocy specjalnej raz na turę. Gotowe. Ale jaja. Panie Fertku. Haha, strzelba! Szczelba. Czas zapolować! 1 punkt zdrowia? Sos. To idealny cel. Sos zapolować. Do jazdy! Kurde. A, Skosztuj mojej stali! ciulna. Gotowe. Ciulna na pysk. Powiedz, czytałaś moją książkę Zielone wzgórza Cierniodławi? Nie, Co powiesz na to? nie. Nie czytał. Policyjna. Stingo! Prowokacja. Gotowe. Może powinienem wrócić do pisania. Czego chcieć? Co powiesz na to? Ciulci na pysk. Zostali stronnik Aha, z prowokacji. prowokacja. Dobra, damy tak. Bo mi tu było żal. On za 2, ja mam 3, dobra, kali się. Gotowe. Ukosz się przed moim wielkim, bagiennym stworem! Muszę Ło. jakoś zneutralizować tego stwora. Co ty dupcys? Ej, ciulom... A mam coś? Ciulom na pysk. Na drodze stoi stronnik Aha, nie, bo z zaś jest prowokacją. prowokacja. Policyjna. Zapomniałem, że to przecież tarczy... Tak, dobra, już będę pamiętał, już będę... Dobra. A to z tego... Z polimorfii? No dobra. Ciulna. Stary człowiek tak nie może! O, dobra. Spoko. Spoko oko. Mam 2. Za 1. A, dobra. 2. La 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 la. Dobra, zrobimy tak.
Zedrę z tej bestii futro. Potrzebny mi nowy szalik. Don't think so. Dobra, to prowokujemy. Do akcji! Gotowe. Dobra. Prowokacja na bogatości. Co to za wiedźmin? 50. Kali się teraz tego zamieniać w tego. Kali się zamieniać w owce, chociaż nie mam tu nic. A tym jedne. Nawet się nie zorientuję, kto załatwił. Dobra, to się po... No, to po tym się zrobi. No nikt mi tego nie przeżyje. Najmniej mi... A dobra, dzika użyjemy. Trzy. No dalej go nie rozdupię. Dobra, to se dam na tego. Kurwoliszka. O, dzięki, żeś przywiodła mi Nie ma sprawy. A, no i tak zdechnie, dobra. Ile sił! No i... Dobry dobra, rani! Gotowe. trudno. Co? Co ty robisz, szamanie? Co powiesz na to? Dobra. Jebę na ryj. Tym to ja się zajmę. To Stingo! Gotowe. Gotów do akcji! Dobra, elo. Drodze stoi stron. Aha, nie, bo prowokacja. Policyjna. To się w sumie... A, Daj spokój! to i tak już koniec. Ja się zajmę. Dobra. Niklaus! Wygrywasz tutorial! Daję bongo. Super partia. To koniec twojego safari. Jak mi się gra? No to nie wiem, na razie mi się fajnie gra. Dobra, co? Ona ma 3 ly w tym. Dan burzogniewny. On. Sorry, myślałem, że ona. Jaina! Kontra! Illidan! A to jest Illidan. Illilylyly. Z tą walką jesteś zdecydowanie nie teges. Zwal to na beznadziejnych projektantów. No dobra, beznadziejni projektanci. Teraz dostaniesz na pyrkę. Koniecznie. Nie jesteś gotowa! No nie wiem. Rozegrałam tylko 5 misji. Spoko. Aż mnie coś w nosie zaswędziało. Nie grałem nigdy we wcześniejszej części Nie mam Warcrafta. żadnych kart, które kosztują 1 many. To będzie zabawne! Many. Aha. Poczuj nienawiść 10 tysiącleci! No, uważaj. Gotowe. Gotowe. Dzięki.
Nie! Co się dzieje? Mamo! A przynajmniej mu jebny raz. Niech coś z tego będzie. Nie no, po co? To teraz zakosztuję moich ostrzy. Oszczy. Patrz na płomienie Azinota! Jego moc specjalna jest strasznie silna. Nie wiesz nic o potędze. Nie wiem. Nie wiem. Poprawdzie nie wiem. Policyjna. Prowoka... Aha, many. Zanim będę mogła to zagrać. Dustingo! Provocation. Gotowe. HS. No, tak się bawię. Jaki cfeluch. Czemu on mi to zrobił? Aha, dobra Witek, dzięki. Za protip. Dobra. To ciul na... Albo czekajcie. A przynajmniej se pierdolne se. I jeszcze z tego. No, przynajmniej coś. Gotowe. Prowokacja i heal. Cóż pejt. Trzeba było pisać szybciej. Ukażę ci moc uwięzionego we mnie demona! Oj, rozdyp. Wulkaniczny furiat. Mało żyćka. SS poczytam dopiero co tu przy tym stało. Dobra. Gdzie jest ten spaśnik? Gdzieś tu go widziałem, albo mi się zdawało. Nie, znaczy spaśnik, no prawie że. Gotowe. Chyba przegram, ale nie wiem. Ale jeszcze jest... Teraz jest mniejsza szansa, że przegram jak na początku. Przegrać w tutorialu to... Nie pozwolę się dotknąć To jest kołocie takiej jak ty! całkiem możliwe u mnie. Dzięki. Aż mu się broń złamała. Kurwa, uleczył się. Cześć Royber, cześć Kappa, jak nowe mikro? A jak słychać? Jak słychać dobrze, to dobrze. Sobie muszę sobie poczytać. Policyjna. Aha, po jednym wszystkim. To mogę tak. O, Arogancja! to było dobre. Prowokację dać. No dobra. Gotów do akcji! Czułeś tak samo jak na starym. Według mnie lepiej. On bije za jeden. Dobra. Dustingo! Dupca. Gotowe. Spójrz w oczy, zdraj! No fajnie. Nie! Cheater. Gdzie jest ten lekarz? Wyszczał poznachora!
Nie wiem, czy to się kali w ogóle. A tego mu rozdupię. Do broni! Skup się na zabiciu Illidana. Aha, on ma ino jednego. No to mogę... To mogę temu ciulnąć, faktycznie. A, Nawet się nie zorientuję. Gotowe. tak zrobimy. No, zobaczymy. Polski dubbing jest kancerogenny? Czemu? Mi się podoba. To jest jedna z tych rzeczy, co mi się najbardziej podobało. Oje, to lepiej. Fajnie stół zadupcony. Dobra, i ciul ci w pysk. Za 4. A. E4. A. Muszę poczekać turę na odnowienie magii. Aha, bo on jest za 6, a ja mam 5, sorry. Przepatrzyłem się. Rozjebę. Tnie ekran? To nie ode mnie. Dobra. Mam nadzieję, że podoba ci się mój wynalazek. Gotowe. Cześć, łysy biceps. Biceps. Zjebał. Zanazjatar. Zaś się poleczył. Aż mnie ręka zabolała. Ała. Dobra. Niklaus! Normalnie. Fantastico. Bella. I co, to jest cały tutorial? Normalnie nie do wiary! Normalnie. Twoja magiczna talia jest nie do zatrzymania! Nie do zajeb... Nie powiem. Rozpakowanie paczek. W trybie treningowym możesz se odblokować nowych bohaterów. Może se... Co tu jest? Sklep, pojedynek, to możesz potrenować. Okej. Dobrze, że nie mam tego, bo i tak bym na tym nie grał. Dobra, ja tu sobie zakończę odcinek na tubę. Oczywiście na tubie można zostawić łapkę w górę. To był mój pierwszy, bardzo pierwszy raz z Hearthstone'em. Jeśli będą jakieś następne, to będą pewnie na YouTubie. Dziękuję za uwagę. Tyle.